Kardom pini birtar jikta pini prime time news tan bang pineli imoni teron pi. Aprang si birtang ton pen cipa jermi dam dia aprang birtang kung pi arjikta. John aroi pikin na blong ajok kironi along lockdown la pen social distance kapatipe. Arlong cepat along bangke pacok kumaratum celang si kisung ki pora ratuma pan sang kiron. Birtang kung PRJ get a pit putot birtang ton pen cipa jermi dam snang. Kironia long fit circuit aroi pikin na blong ajone lockdown la pen social distance katene pusi News 24 Karbi Anglong ai pherangke mohon terona hin pen birtanang pale. Pini kironi rong kimi along ejon fit circuit sosi aroi pi theng pi ang song nang chiklang lo bangso birta kachitak pen munit atum lockdown aphan ting ni datsi kilang aphan monit chithor an man lo kachni dam ateng ki han sim api phakong arong aropi athak ejon aroi pi kidom thekdam long lo adung het kironi southern range aphan birta pc ingnam rai kom atum la pen rong kimi ara atum chelang si arum nang paklo unlo rui pi kiding fit circuit sosi chet an long pon bangso apiro ingnam rai kom atum pari deng pon si halloween ingnam ajo lo dam plot lo pusi berta nang pale kironi pen berta pangdak pon mohon teron News 24 Karbi Anglong. Arlong cepadalong bangkep sorkara chokomar ke klematum kisung dedara tumaphan kirap ki pajur pon. Hamren constituency arlo ke do harlong cepat malom ka chopo chepom arol atum ta ke cholong le akisung chetong nang ajok sang la pen han ka chonam iji atang kha ka ve pen chenglok per the along non ka phere me coronavirus akiso pen ka thire ka phere me abura kisung ke phonang lo lason akisung apora hot harlong cepat along ke do ning ke me abang phu bang ke atum chepeng si harlong cepat arlo ke do ke boy tik atuma phan ke choki juna phan amung jasemet ke sang han ingti sabon la pen ke mahang ka chepung ape achet kiron padopon labang sok ke rap ke pachir pon amai so ke padopon ajok rat atum non malom ke matha ki sung tik ahot penang ke matha karjang do popusi hada ka chetong dun aral atum ning jepon dong kamo kampen berta pangdak pon digonto terang News 24 Karbi Anglong. Puloni constituency arlo bonghom thari along RCC adolong ki patang tesi parjab krap radatum kacheleng ki sung. Puloni constituency angkang bonghom thari polling station ki parlo kakuti ko la pensa ke ko rongni ada ki don adolong non anta ki patang te den ajok rat kacheleng ki sung nang. Pinpur me labangso RCC adolong laki XMLA Bidya Singh Ingleng MLA scheme ningkan surini rakre pola pen ningkan surini rakre toka phaman ahut pen lo hata kido aradatum la anarji dingkri api anta ke patang tidet adolong non kido bom BJP sarkar aphan nang patang pipo pusi chuning report News Text Report News 24 Karbi Anglong. Pinya berta lapan sikang toniklo tume thakmi Kardom.